nelitum inquiry dun bom la. No more syndicate means no more syndicate. Mister Kiri Tisso lake alu mate phurui athe a-syndicate klem abang pulo tama. Distributorship pu system pensi latum klemlo. Anke belek thane paklem nong le ti ya. Vuti abang hadi lason arlo alam neli than ik dak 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 po. Avuti ta netum por pensi pon-i. Ako netum avuti si nangtum dukan along bi paprang. Distributorship cho-apply dunji pu tadi, pa-apply longle. Thelang netum klem bom dak si jori. Rangsina Hanse neliphan indirectly pen nangther, nang-art dep prat pratji pu neliphan nangpu. Aphrangsi neli ahin pen choro parpiklo Doctor Tuliram Ronghang, Honorable CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan athe Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo an trading license, distributorship officially Karbi atum aphan kipi pon thek apot lapen taxation department revenue kapachingthur pon apot choro parpiklo. Bonta me arlo ason amung joijoi pen keklem pon chonghu do-olang sir. Lasi rat apharman nangli arlo alam akam chelang chari dunverji aphansi neli ahin pen nangliphan choningri padikrimlo sir. Sir Rangsina Hanse, nangliphan aphrangsi chorolo. Karbi Anglong lapen lapu-an behap bepar keklem dun thek apot lapen lapu-an sose klem dun thu ik tha. Bonsitame kaprek a-Karbi atum aphan ta lapuson along nangpachoklem dun longji aphan avarsai pek ik pon ik tha. Lapen ahokpet alam abangke nanglisi labangso avuti syndicate along klembom puta neli chinine. Lapen KSA asong aphan akoi nangkipi achiklo jonvang 10,000 kipi pu alam komat aridengsi kipi ponlo. Nangli vaitak pen abangphu jongpon dak tha. Ahok tema, KSA aphan nangkerapdun atum dopik Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chengloklo. Penang an officer atum nangkerapdun atum ta do. Lasi ahokpet neli labangso avuti syndicate along pini arni ta sika isi ta endun pu ave lapen kevangjilang ahut sitame en-e. Lapen neli ke non het jongsi election ta kehai lang. Lapen puson a-syndicate along pen ke sika isi ta enpon longle lapen kevangjilang arni ta en-e. Neli along rat atum complain nangkele ajoine si neli rat apharman arlo alam kachiniji aphan pura Diphu angkang keparlo an avuti beha keklem atum aphan KSA office along hanglo. Lapen chingki ponlo. Longlo. Laso kachingki ahutsi inut avuti abeha klem abang atumsi nanglimen ta kaparno. Neli George Timung le nanglimen kaparno kali. Lasi nangli le neli adim along do sita do pulote lapuson klardak kapachiniji aphan ke nangli ta bor-ivekji. George Timung aphan hamai no KSA General Secretary pu nangkipu. Tangte nangli ke ante hamai no vuti syndicate keklemji aphan tong BJP kedunlo ma? Neli jongsi hamai no KSA General Secretary pulote kedamtang KSA Inglongpho kongchunbang, kedamtang atum an ke hamai no KSA kongchunbanglo ma? Ladak do-an atum ta hamai no lo ma? Karbi hijan alam an rida. Kepho ke angton pensi kepho. Komane hajira chongnak chot along ta halaso amonit ta sika kep adim ta sika ingkoi endet pulote lata Karbi akhei kachinghon lo ma? Lapen lason dak thang syndicate dolang. Mister Kiri Tisso lake alu mate phurui athe a-syndicate klem abang pulo tanglo. Lapen Diphu ahithi along polythene a-syndicate ta do. Rotno Timung pu amonit si klem tanglo. Nanglitum ta klemri pu neli pudamde. Klemnon. Sitame kaprek than ta avarsai pik ponthe. Lason syndicate system abang klem nangne. La avelo, thank you. Nangli arnisi vuti han pusi tu aman vuti han pute, kosi laso alam kapithe pusi alam. Kopi akam lo ne vuti chohang po ke. Vuti pum pum ni ne ta chonam un. Ako netum along ke, office along ke, hodai ta lapu collection do do. Osomar atumsi collection dam dam. Ahok ne ke chethan dai. Ne therak re. Phere ra phere re. Osomar atum dak seven jon do, aat jon do, office along do. Latum aning sam te han churung nam na office maintain, office kechocho aphan. Ahok lo. La ne chot ne personally pikam ne chak ke. Ma bhuti son son ne. La ne. Kali sir, ma lang na. La bhuti beha keklem aphan. Kopi koson men sela, rang sina men pali parok la. Hala parok atum si klem. Atho la bepari atum he. Hala atum si nangthan. Je, Rangsina Hanse si keklem. Si koson si keklem lo Rangsina Hanse ma? Distributorship po system pen. A system pen neli nangthanpo. Distributorship po system pen si latum klemlo. Anke belek thane paklem nong de ti ya. Bhuti abang hadi lason aro alam neli nangthan ik dak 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 po. Abhuti ta netum por pensi pon-i. Ako netum abhuti si nangtum dukan along bi paphrang ni. Anke alangtum a dukani atum hadi alangtum a choban be abhuti abang ha nung si pidam si nang ipo ana level. Netum abhuti si jor chot, jor chot ni ko ya. A syndicate system si klem. Lasi lason abang nangning ma. Nangchiningri dun Karbi Anglong arat aphan. Lason syndicate system abang nangning. La alu abang lason nang ke. Alu ta komane kiri tiso komane si klem si. Lason to. Wan hadi abosta pen barap thup barap thup hadi. Belek than pajor longle. Ako komane distributorship cho apply dun-i pu tadi, pa apply longle. Thelang netum klem bom dang si jori. Lason ya. Alam lasi lason nangning ma. Lason pulote lake ador sovepo automatically. Non abang ke kecheng latum ador pokok pe. De. Jio dhan dhan adhan boson ya. Aphrang ili than ta akejoi pensi nangpilo mati di Jio ke. Aphi de nang bu, nang sok thur thur lo konon dia. Sok lo monopoly latum klem konon. Aning hangling si ador pasopo, aning hangling si ador pakom konon tum. Lake aro lo, business policy lo, business accountancy. Neli jirpo ta professor level do, neta professor atum aphan advice tu hang hang mati ho. University professor, kone college professor atum. Lason si la longle atum ta lason si nangthan dun. Lasi laso business abang, so syndicate abang heno. Lake hempar pi Karbi aphan. Engkla dak public aphan. Hempar pi lang. Thank you. Nangli joike pen, nahok pen le namdun sitame pu nangli order kepidun aputhak, nangli authority kali pusi nangliphan nangkipu hamai no KSA pu lasi labangso authority kali pu alam aputhak nangli kopisi lam klarpi ingtung? Neli ke kachiningri dun mati. Ansi nanglitum video ta theklonglo. Nangchiningri dunlo, please pen si neli chiningri dun. Neli ke authority kalang kali ke Karbi Anglong arat si ba chinilo ke. Neli ke kachiningri dun. La alam paklang ni mati rat lo. Neli ke chiningri dun, at least I can request. Chiningri ke un mati jok anta. Neli authority kali det hai. I am not a council authority, but I can appeal for the sake of the people of Karbi Anglong. I can request for the betterment of the people of Karbi Anglong. That is for the betterment of the people of Karbi Anglong. Lang, thank you. Isi alamthe karju kangtung, nangli Facebook post along ketok Karbi Anglong along non ke syndicate ke ington nangpo pusi kipu lasi. Ington nangpo. Nanglitum syndicate aputhak nanglitum kevangjilang apor ahut sai kedengji aphan kopine kachesik dolo ma mate klempon ikbomlo ma? Non ajak ahormu chinidunde atum dolang, ajak ahormu chinidunde lang. Nelitum inquiry dunbom lang. No more syndicate means no more syndicate. Lapen ladak khei alam adi syndicate along neliphan pu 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 nangklem atum do. Je lapen ingson alam neli nangthan ik dakpo. Rangsina Hanse neliphan indirectly pen nangther, nang-ardep prat pratji pu. Neliphan nangpu. Lasi nang-ardeppo, nama vangni nang-ardeppo, nama vangni vangpo neli. Sitame neliphan nangkecheng nangkardep pen jongsi nanglitum laso syndicate abang bonji pulote nang-ardeppo, neli vangpo. Sitame neli nangchiningri dun iklo, please. I don't have the authority, but neli ahin pen nang-appeal dunlo, lason syndicate system abang nangji. De, lake nang-ardep, nang-ardep pen syndicate ingtonpo pulote nang-ardeppo. Neli nuet si vangji ne. Thank you. Accha, nanglitum KSA pen matha ateng pulote la syndicate dopo ajoine si anam ke keso alam lo. Exactly. Exactly. Te non bhuti ador nanglitum matha ateng pulote Diphu along non ko-ansi en nangji? A system abang, so nangji a system abang ador pu alam le latum monopoly pu ja boss. Monopoly pu ani hal. So dak lo mati. Oh, ultimately ke ador sopo ke. Non latum kecheng ador pakom-i, bhai. Sitame ako latum monopoly lo pulote amethang si ador pakompo, ador pasopo le. Business policy lo lagi. Lason monopoly abang nangne, ajoine si neli ke kacho-appeal dun chot ari sita. Rangsina Hanse si keklem puta neli chinine chinine mati. Halaso businessman parok atum si nangthan neliphan ke. Lasi neli cho-appeal dun chot. Syndicate atum si ingtonte pulote kevangjilang arni nangtum KSA pen pine. Labang nelitum chingvai lang. Chingvaipo, syndicate abang ta ington nangpo. Chiningri dunlo labang. Thank you.